gospodin Dragan Šoć. Oni kažu da vole Crnu Goru, a dijele i svađaju braću. Mi volimo Crnu Goru i spajamo i mirimo braću. Oni kažu da vole Crnu Goru, a razbijaju sve što su nam preci stvorili i ostavili. Mi volimo Crnu Goru i čuvamo što su nam stari ostavili u amanet. Oni kažu da vole Crnu Goru, a prijete njenoj mladosti ako dođe i glasa. Mi volimo Crnu Goru i otvaramo mladosti vrata da uče širom svijeta. Oni kažu da vole Crnu Goru, a ljubav prema njoj mjere svojim džepovima. Mi volimo Crnu Goru i tu ljubav mjerimo čuvanjem amaneta, predaka i brigu za budućnost potomaka. Jasno je, prijatelji, mi smo ti koji volimo Crnu Goru, Srbiju i Crnu Goru, zajednicu bez granica. I zato je naše ne pozitivan odgovor. I zato nas ima više nego dovoljno da s vjerom u srcu, osmijehom na licu 21. maja kažemo ne! Zastave gore iz vaših srca jednom gromoglasno